Bala Türk Vision Kazakistan'dan bastau aldı. Halkaralık balalarda korgau gününe oray Böbek ortalığında Türk tildes elder arasındagı alğaşkı balalar ən baykau aşıldı. Bul gala konsertte körülmendör bugün 21:30'da Xabar arnasından köre alat. 20'dan astam elge halkaralık baykaudın aşılgan bildiretin gala konsertte otandık tälimgerler baratın aymaqtar anıktaldı. Estrada jıldızlara apta sonunda el aymaqtarına darındarda anıktauğa attanat. Байқауға 8-13 жас аралығындағы балалар қатыса алады. 100-ден жүйрік шыққаны Бала Түрк Вижн халықаралық ән байқауының гранд финалында Қазақстанның намысын қорғайды. Аймақтық жеңімпаздардың барлық шығынының өнер сайысының бастамашысы болған Әлия Назарбаеваның Жандану әлемі қорының мойнында. Байқаудың ақпараттық серіктесі Хабар агенттігі. Ең біріншіден бұл вокалдық конкурс болғандықтан, біріншіден вокалына қаралады. Және де өзін еркін, жақсы, өзіне сенімді ұстай алу керек. Яғни бұл үлкен конкурс ертең үлкен елдің сахнасына шыққан кезде сасқалақтап, қобалжып қалмау үшін өзін жинақтап, бір сондай бұрын соңды сахнаға шығып жүрген бала болу керек деген ойым бар. Много, он дает будущее. Бала Түрк Вижнның берері мол. Болашақ музыканттарды осы бастан тәрбиелеуіміз керек. Мәдениет пен интеграцияға ерекше ден қоятын Қазақстанда біз түркі әлемінің астанасы деп білеміз. Сондықтан Бала Түрк Вижнның ашылу салтанатын осында өткізіп отырмыз.